Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a Kardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. APHL si asong hinpen suwi HDP omelet bi chelong arong along 6 schedule lapen autonomous state puthak chiroktok amai kapaman po. Pai ni phai krenar kep ningkan suri hinira inkora player ni APHL si asong pen suwi HDP omelet bi chelong biling lang arat atumpen 6 schedule lapen autonomous state puthak chiroktok amai kapaman po. Labangso amai long mai charipon holiram be ahin pensi mai charipon. Lapen KSA Klembarim Ren Singrong Par Setami Chetongdu. Lapen Longbi Tiso Lakatroksi Kopili Constituency APHL Sialong Klembangpu Bir Singh Ingti President Langme PPS Ram Singh Be VP Langme PPS Arisang Hotung Chetongdun Pen Mai Along BJP Asorkar Ke Chok Chilo. BJP Aphan Parem Vegnangpo Parem Re Pulote Khai Akisung Pen Jok Un Elo. BJP Aphan Parem Lote Khailong ri akisung penta jok un popusi mai along RD dojok pen mai pajutpon. News Text Report Karbi Anglong News Channel. Jiwan mission này hơi scheme long mà lang hè karian ke long le di towar ke te nang tum ke dak pen ha khironi jeng khan kon kilometer lo dam ni kilometer kon bak di in korap pro de kilometer in korap trok do in korap trok do de kacang hor panang selo de pini tuligram rong hang la so hawar nang humri lo ma MP Horen Singh beta bang lo ma bang we di Omor Singh tisota bang lo ma non keman pon MP bang we di Pawan Kumar ke thek long le di ente nang tum la so sarkar han koson lo ke puji ke kaparem hima mate pahai po parem nang po di towar di towar awi di kisu kiun e peng ke chenglok ta la pupi aji apen si ponang lo gadi poribortona sarkar bhaji pu kaching thora sarkar bhaji chipulo hedi non Karbi Anglong cari pon BJP tong hedi sramet pinier ni dak amlet hawar ke thang ta belang di là hẻm xuống thật là cái tăng tê cái là cái nórong thôi cái tang ti di nang pia tang ti di aprong ta la start ta velong sang tiang bui tu ri benon ta chắc lo te Volong Komaji Sport Association Penche Pater Piponsi Patumi Football Kapatu Angdung Kitipon. Pai ni phai krenar kep langpher ahawar angkang Volong Komaji check R2 Patu Aklamalong Karlitang Sumrong Hang Abarim CEM Karbi Anglong Autonomous Council Lapen Cabinet Minister Gulf of Assam Alanglitum Aphan Chikimo Amen Pen Kapatu Paduponsi Patumi Angdung Kiti Arani Pamanpon. Pai achiklo ni phai krenar kep ning kan suri hinira in koira arni Volong Komaji Sport Association atumpen chepater piponsi bahoni adarsa mate check R2 Pathu Aklamalong Langpher local MSC Akehai Madhuram Lekthe Kapin Khatpona Tengsi Karlitang Sumrong Hang Abarim CEM Karbi Anglong Autonomous Council Alangli Phan Kachikimo Amenpen Football Kapatu Paduponlo Langpher Ariso Ejangatum Mate Owe Kimiatum Penang An Kapatuahin Aning Kehang Mate Ketekdo Pu Teklongsi La An Sose Apranganat Kapaprang Dun Tek Chiapan Lapen Lapuson Ali Kapedo Ponke Alangli Tumapan Kaikea Mata Kapatuahin Kapating Ni Dechi Apan Pusi Alanglipen Jongpo Labangso ang dungkitipon along kapatupon laki Volong Komaji FC lapen Rainbow FC atum ang bongpen patupon si Rainbow FC atum goal isipen chipahay pon si Volong Komaji FC atum aphan paremponlo. Labangso kapatupon anong laki tangka suri inkoy winners aphan lapen tangka suri kep runners apapan lapen trophy anparta pregjam anong etami kitik pondo.
La so kapatupon along Volong Komaji Municipal Board Chairman Hem Singh Teron Ahin Penta RD Pidunsi Chetongdun. La pen ang dung kiti pon along ong dung kethe kidingatum Chetongdun si alir atam Pidunsi Mesen pen League Tournament Football Final pachun ponlo. Volong Komaji pen Ren Singh Killing Report Karbi Anglong News Channel. Karbi Anglong la kapatri kapatang do lapisan pregnancy nitum dak lang fera lo sanu lapisan ni tu kapatru dak kilo competitions bersama ini tinggi kalau dan prajin kan ini tu soalnya kapatru bang tani ini tu di pon itu lapen kela soalnya kapatru tangga no puno tangga emi sikap kami ini tu di pon itu la sobro rea apa ini tu lahai kapatru asaya mo ano bangke maju di klapo lapen ke adu gabe kami chole dilo je na cerita tangga cetu dunia apa lapen ke kapatru ning ke hang ariso yang atur stame kai kes tame ke pathu dul pen ahopet players ke cipaman dul pen alang itu tame nilitum akhir jumi dilo akhir nilitum lada pingi pathu la lege pathu along komatma ke pathu ke me na bangso ke pathu ke me bang kutum tame tukang vai pen padu kon nilitum Rainbow Club pen kecing pen ang pathu ngesen pen pinjang dung kiti anang le dung pen ang dung kiti long sitame pini nilitum gol isi pen haipon lo lapen kecing pen itu sini muncul itu dak Rainbow Club ke kudam lo pelote abarin pik lo ake niliprang dak ingkan tiap lelo pusipu laso prang presiden tumta sekretari tuma pik lo sida non pining la HCD XCD let sumrong hang amen kipipon long bang nili Rainbow Club long presiden dak nilipan nang selection pon pen pining nili cepat pon pen kecing pen khel nang me senajok pini angdung kitilong kami nilitum haipon lo lasi kirangjian ni sitame nilitum dak lang perlong along kapre kadim long jongsi lason khel dolang pro nilitum Rainbow Club pen kien join dunji lapen nilitum long tim tangkring do lapen dak lata kapre pen lep nilitum kicewan buta kali dan nilitum lang per boy pensi lang pero sumar lo ese lokal lo sumar si pensi nilitum dak ko pun si pini nilitum la pini bang suang dung kiti final match long sami nilitum haipon lo APHLC Central Committee Asai Hemalong Law Secretary Samson Teron Pen Phirangki Amai Kangni Patumi Pai ni Pai Crescer Cap Ningkan Surihinira Inkora Piarni APHLC Central Committee Pen Law Secretary Samson Teron Pen Phirangki Amai Kangni Pona Puthak Alamthi Karbi Anglong Autonomous Council Pen KB Kichi Aso Atumaphan Voter List Along Pen Amen Ingthan Etnang Jipu Aputhak APHLC Asong Pen Khwati High Court Along Case Pidametlo Lapen Akesta High Etlo Tangte Kopia Potsi Non Karbiang Long Autonomous Council Kachari Bom Atung Voter List Akimi Semar High Hide Nilitum APHLC Asong Aphan Voter List Amen Ingthan Etnang Jipu Kipuke APHLC Asong Atum Voter List Pen Amen Ingthan Theklo Mapu Nang Karjunangji Alama Mata Ave Theke Nilitum APHLC Aparti Le Council Kangni Kali Lake Non Kachari Bom BJP Sarkara Tumsi Charilo Tangte Karbiang Long Autonomous Council Kachari CEM Lake Dr. Tuliram Ronghang La Apotsi Voter List Akimi Kaselamji Sita Alangli Loate High Court Penke Case High Etlo La Apotsi Implementation Asai ke claim nang chike Non Kangni Bom Ruling Party Atumlo Radatum ke Jong nang chike Puta Thanpo Tangte ang tonalam Klar Dakpen Kachini Chiaphan Alangli Tumpen Kaning Japon Alamle Arjuponik Sinang News Report Karbi Anglong News Channel Non-violence means claim po number 1 na clear no la bangke ing samjin means ni tum claim po la pen la data bang thulipu non ili tum fan people of claim le puna puta hai APHLC tum pilo do clip puna puta hai non la so puthak paragraph 2 sub paragraph 7 la ke council voter list akimi kapin chong la pen dak do de paragraph 2 sub paragraph 6 ating pensi aja kong enang podak do delimitation pipine constituency ke thak
koma tum se election thuri ma koma la khai tum se voter list ong do nai pu do stame short law paragraph 27 law ma ke 1951 district councils are rules ke aja ko ma bilu akimi la thusi wan thusi la voter list council electoral roll voter list bangke pinchong nang pu tum high court long ta case bidam lo hala bangsu cherap si high ga halu non ako implementation ke koma lo eklam nang po lo tang non ke to kom si am lo tuliram ro hang lo de claim ke de thenam to to na mo mala phan la kali de lo pen ke tum permission na pile inde implementation da pachak lo non a question mangke herang ke to man mangke ni tung si kar ju thupo je ke thandu gang tung lo je kopia posi non do boma cm dr tuliram ro hang kopia posi claim ke de a problem bangela ni tum pe na bangke ke claim na ya part ruling tum si ke claim na ya part si ni tum jo thang kali pin amuni tum ordinary amuni tum general public tum si ke claim na lasi nili tum chuni ri bangela hello alang tum aja kong do ko le labang pichun den no people si claim ke de pumate di elected tum si ke claim na ke tum elected kali tum ke kona pen si tum authority long ja kong do tum ke non ruling tum lo mate di CM EM na tum si claim nang puda council lo asila tum man sila so question ma ge actually bang ge tharang ki tum bang ge arjudam nai tusi nilihin kan bang actually nam ni question ma la ni na pa implement je phana le tum pen pressure pi ni me so pressure ki pi phan ko pi steps de ma nilimo ben puelo ke theng ke chok ke lage tum lo teng man ke claim on de ni chocolate de so democratical way ta dolang ma di pressure pi phan ki not only che theng ji chocolate lage pressure pi bali ma di sami democratically system ko ni number 1 ke la se memorandum ko ni tum pichunang ko po nili tum lapen governor phansda me lo nang ko po athema nitum kidam tang da me gulab chand kataria ki hai long ta tam lo je council tum gi puge voter list ditula labang so paragraph 27 bang ke loyat lo kusinai pu governor phan loyat lo kusinai khan amasi hada loyat ma lole ma pune tum da lar dak panga chini dam ji phan ge governor ke hai gulab chand kataria long dam lo alang biota nang pidolo na pachini lo je not any single bill bre alang ai pu niri denge isi not a bill da me pending ave la pen nang lele kusinang than lo lar dak pan lo ende la so bill ke either karnyalong tanmas council tum lo le der lo kali ko tang ke ko mane chief minister ma se lo rong la se tum kaida puom lo je 163 article Indian constitution ateng pen si claim nai ma mate 6 schedule angdeng pi inkoi BA pen BB ateng si claim nai ma ko kaida che than ver 163 article pen si lo rong ko tang de lage chief minister council of ministers bote chief ministers of head ke di halalong sili po hala bange ban khang che ko emeli tu inde governor phanlu na paragraph 20 BA la pen BB la so teng pen ke governor discretionary power do aja kong do council dum la pen lo plot tang pe isi implementation of bhange unde ji kusing ni matha da la bange athema unlike other mane plain district 6 schedule area long bange governor pen council special relation do kachi phodo kachi rabdo la pen nili chini je constitution ateng si ke claim pot governor tumta claim clip ke pdg itip tip ni bange khang ta hi sitame itum puthot lo thuwai lote la bange tum chun de ji athe constitution attack country si gonane ke hang dam poson de la leka prek lo bala da constitution lo ka be pin hormus ni tum demand lo pulo tante la bange ultra wires pulo unconstitution to si pupo sitame within the constitution within the purview of the constitution are lo ko pisi ki doma la so teng ke hang lo plante governor ta khang ke de jima pusi ni lichini da la lo awe bange number 1 bange la lo memorandum pithuoi po la pen governor khanda ni tum un pote personally tum chitong nam de po pia yala number la pen kadu kabi la so judgment ko ta do high court judgment itum pon po la lo mi jara BLCC jiran crop han PMAYJM so sarkar pen ki pipona teng pen ki kim pipon pamia jok sarbi krorong asor hem kelong du na tum pen EM Richard tok bia phan ka churupon Patumi ni phai krener ke bar ni lakhain ko ra trok Dwarbaguri MEC constituency Dhadhora polling station ke parlopon sarbi krorong rat atum pen non pradhan mantri awaj yojana gramin mate PMAYJM so kelong dun veka hem tu na tum pen EM Richard tok bia phan ka churupon
non ke dobom BJP sarkar aphan lapen local MEC anparta education EM Richard Tokbi anparta Dwarbaguri VDC chairman Sar Koirong phar lapen local BLCC jiren kruatuma phan kachuru pajirpon bangso kachuru ponang ko kalam theke lapuson henlo sarkar pen kiduke lagatuma phan matha ponsi pradhan mantri awaj yojna gramin mate PMAYG hemso ronpon lola sidak dhadora polling station ke parlo sarbi kro rongara ta tumpen setami pradhan mantri awaj yojna gramin mate thiek pen PMAYG hemso kelong do na tumpen BLCC jiren kro phanta kachuru pajirpon athialang lile angsong anang chingki nang chethan pidundia sonte nili tumlong dunde det je podlo setami non ke alang li kiduk da tuma phan matha ponsi angsong anang chingki nang chethan pidun pensi nang wan pilu la penakam setami alang li simisen penang ke klempi nang patang pi pamia potsi hem kelong dunwe ka hem tu na tumpen nang chethan dun renti local MEC mate education EM Richard Tokbi Dwarbaguri VDC chairman Sar Koirong phar la pen BLCC member jiren kro tuma phan kachuru pajirpon totangte hemso kelong dunwe ka hemtu na tumpen kaningji pon alam theli arju eksinang Dwarbaguri pen Edwardson Crow report Karbi Anglong News Channel lo ningarong ponduma do lo ningarong lo long dun lo ke bang ke ro na hem nang pi lo ni tum ta long dun lo pinine la son aposa ko la da ma hota bang sa ba su pas pu ga nam ke bang nang pi bom lo ni tum ta ti ve ke chu du nong lo churu lo chalo so non nang li hem ki ma bang ko ma ding ni la ke claim bang ke sap ko ma la contractor bang ke a contractor ke la ke jiren crew lo alang li sina claim pi lo claim pi pa mi ma la li na claim pi lo tum nang claim pi pa me lo okay pa mi lo te ta na tum la Karbi Anglong non BJP sarkar dam phanang te hin pen pi lo fu panji pia Karbi Anglong la BJP sarkar se non do la ka hai tulam rong hang la education em recharge tok be tum phan pi lo nang li hin pen ki pu panji pu pe lo bang hem ri nang pi long ta lo ke churu lo ningarong lo Karbi Anglong ki du ke la ka pha nang lang tang de lo ke hem ri ka ve phan ta bang nang lang lo nang pi lo ting che be le ni tum ke long ta ning kang sam lo da ka hema ke a hema men pi ne ha dai huri group da hori kro ti ha ni tum ke sa sing te rang rong ari ya aria da ka ro men bang ka ho da rong men ke to panu nang ko lo sa be kro rong pu si bang ke than he Pinia berta ke lapu ansi kang ton pon iklo do me thak me